Vamos a ver, señora, ¿cuál es su nombre? ¿Qué es eso? ¿Usted se llama Kevin Conde de Jesús? Nada, que encorne mi hijo, que lo dejé fuera con el perro porque muerde. El perro. No, mi hijo. El perro se porta bien. Lo tengo enseñado. A su hijo. No, al perro. Es como una persona, pero le falta cabeza. Al perro. No, a mi hijo, ya. No aciertas una. Bueno, señora, seguimos. El...